Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita serta kesegaran bagi jiwa kita. Dalam Kejadian 9 ayat 11 dan 13, firman Tuhan menyatakan, "Maka aku menegakkan perjanjianku dengan kamu. Tidak akan ada lagi air bah yang memusnahkan segala yang hidup. Busurku kutaruh di awan, supaya itu menjadi tanda perjanjian antara aku dan bumi." Sahabat semua, Kejadian 9 ayat 11 hingga 15 memberikan kita satu pengharapan dan penghiburan yang begitu besar, yaitu janji Tuhan kepada manusia selepas bencana air bah yang telah menghapuskan seluruh umat manusia kecuali Nuh dan keluarganya. Dalam konteks ini, Tuhan telah mengadakan satu perjanjian kekal bukan sahaja dengan manusia, tetapi juga dengan seluruh ciptaannya. Tuhan berkata, "Aku mengadakan perjanjianku dengan kamu." Perjanjian ini menandakan bahwa Tuhan berjanji untuk tidak memusnahkan bumi dengan air bah lagi. Ini bukanlah satu janji biasa, tetapi satu ikrar ilahi daripada pencipta kepada ciptaannya. Ini menunjukkan bahwa Tuhan bukan sahaja Tuhan yang menghakimi, tetapi juga Tuhan yang penuh kasih dan rahmat. Meskipun manusia telah gagal dan jatuh ke dalam dosa, Tuhan masih mau berhubungan dengan mereka dan memberikan mereka masa depan. Pelangi yang kita lihat di langit selepas hujan bukanlah sekadar fenomena alam semata-mata. Ia adalah tanda visual yang Tuhan ciptakan sendiri sebagai bukti nyata perjanjiannya. Tuhan berkata, "Apabila aku mendatangkan awan di atas bumi dan busur itu tampak di awan, maka aku akan mengingat perjanjianku." Ayat 14 dan 15. Ini tidak bermakna Tuhan mudah lupa, tetapi ini adalah cara Tuhan berkomunikasi dengan manusia. Bahwa setiap kali pelangi muncul, kita diingatkan akan rahmatnya yang jauh lebih besar daripada murkanya. Pelangi juga menandakan keseimbangan antara keadilan dan belas kasihan Tuhan. Ia bukan simbol pengampunan tanpa penghakiman, tetapi simbol kasih yang hadir selepas penghakiman. Selepas air bah, Tuhan memanggil Nuh untuk memulakan hidup yang baru bersama keturunannya. Ini bukan sekadar permulaan baru untuk manusia secara fisikal, tetapi juga secara rohani. Rencana Tuhan untuk Nuh melibatkan mengisi bumi kembali dengan kehidupan, menjaga ciptaan Tuhan dengan baik, dan hidup dalam takut akan Tuhan dan penuh ketaatan. Nuh menjadi simbol harapan bahwa meskipun dunia telah jatuh, Tuhan masih mau memulihkan dan memberi peluang yang kedua. Apakah aplikasi rohani bagi kehidupan kita pada hari ini? Pertama, hargailah kasih dan kesetiaan Tuhan. Setiap kali kita melihat pelangi, marilah kita renungkan betapa setianya Tuhan kepada janjinya. Walaupun dunia terus melakukan dosa, Tuhan tetap sabar dan memberikan masa untuk manusia bertobat. Kedua, binalah hubungan yang hidup dengan Tuhan. Seperti Nuh yang hidup benar di hadapan Tuhan, kita juga dipanggil untuk berjalan dalam iman dan ketaatan. Walaupun dunia di sekeliling kita penuh dengan kejahatan. Ketiga, jadilah pewaris harapan. Perjanjian Tuhan bukan hanya dengan Nuh, tetapi juga dengan kita semua. Kita adalah pewaris kasih karunia Tuhan dan dipanggil untuk membawa harapan, bukan penghakiman kepada orang lain. Keempat,
ingatkanlah diri akan pelangi di tengah badai. Dalam hidup kita akan menghadapi badai, masalah, kehilangan, kekecewaan. Tetapi seperti selepas hujan datang pelangi, begitu juga selepas hujan dan segala ujian hidup, datanglah pemulihan daripada Tuhan. Jangan berputus asa. Tuhan masih menegakkan perjanjiannya sehingga ke hari ini. Sahabat yang dikasihi Tuhan, Kejadian 9 ayat 11 hingga 15 mengingatkan kita bahwa Tuhan adalah setia kepada janjinya. Bahkan dalam generasi yang tidak setia, tanda pelangi bukan hanya indah dipandang mata, tetapi indah di dalam makna rohaninya. Ia adalah tanda kasih Tuhan yang tidak berubah dan jaminan bahwa Dia mahu memulihkan, bukan menghancurkan. Semoga kita hidup dalam perjanjian kasih itu setiap hari dan menjadi saksi kasih karunia Tuhan kepada dunia yang sedang haus akan harapan. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv Malay. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.